Last night mat arleng dopik dopik Karbi Anglong arat ani vanglaplo van. So hello guys and kardom, namaste, welcome back to my YouTube channel K the Poor Rider. Lasi non pali nang Bokolia Center Dokmoka. Team chotpot sitame paledun nangkok pu guys jo, inutvet banghinivet sita. Non Bokolia Center paledunpo, la paledundet te Dokmoka Rasinja amat palepo. Lasi pale sita dak ang, hadak le ke ingting bobon, alam abang ke mo pen damdedetlo, team kachinghong chinghong mat, padu ke inghong nak ayat lo ya. Si mo an ajo si bang rintiji bobon. Ne bang ene ok tareng no, lasi damdap prang lo ya. Lasi pale nang direct Bokolia. Dei ha. Ne jangthu chethai lo, non ke sidha direct Bokolia Center. Paklang pon ipo. Dei ha. Guys, pini lithot sitame Bokolia Center paledunji ajo si paledun nang rong lo yo. Alam abang ke atumi Langso li-et kedam pen kelak apot ta ekdom mate di crowded chet lo, plus angko jirpo atum sitame ajo le dam nang pu amat si hedi ajo si dam rong lo yo. Lasi direct hadak Bokolia along nangpaklang pinpo. Alam abang ke ajo ke thang kechar chelo mati lahai alam ke ya, lasi direct hadak nangpaklang pinpo. ये देखो, चेक करो, ओ भाई, भीड़ हो गया है भाई। लोग देखो, oh my God, ये देखो, पूरा एंजॉय कर रहा है भाई। ये चेक करो भाई, फाइनली पहुंच गया है बोकोलिया। एक फोटो तो बनता है भाई हमें। चलो, चलो। Na lo lo tum, poricho tum. Yo guys, nangle lo Bokolia pirthe abang. Non mang hopa nangpaklang po stage along an. Stage along paklang po pura group pen nang avedan mane si ninu vet si yo. Riding jacket ta aso so ma ya, achi vet ma ya. An kilo pen ba. Kadokave aphanta ajo keme kardom dei ho, kardom. Non dak pen Bokolia pen bang kedampo center, center det pen ke Dokmoka dei. Non center dam ma. Chalo, chalo, center chalo. Ladak Bokolia along pen bang non kedampo dak lang helo adim ke non center, center palepo, center det te Dokmoka. Lame last mati dak ke ha Dokmoka pen penap an dola. Non dak center an palepo, non direct center along paklang pon thukin bo dei. Bye bye lo dak bang ke. Non bang ke center dambomlo. Center pale na. Direct ha center along paklang pon pinpo. Dei ha. Guys, check करो, पहुंच गया है सेंटर में। ये देखो सेंटर, क्या क्या देखने को मिलेंगे। चलो अंदर चलते हैं गाइस, फोटो वगैरह लेते हैं। देखो सेंटर, दिखाता हूँ अंदर में। जाके सेंटर अपने center, center, center. Arleng dopik dopik an. Arleng dopik dopik an. Center si arleng ongret lo yo. Kechar an lang adei ha. Paklem phoda kadung ha. Center pen non Dokmoka palepo Rasinja Aklam. Da, Rasinja Aklam direct hadak paklang pinpo dei ha. Oh. क्या हुआ? चलो, चलो। Direct Dokmoka. Dokmoka, nangle alo komarli. Hala la boko uti ki. Uti ki ike. Uti ki. Alangli Miss Simlin Kropi, alangli ke Sport Queen Miss Assam 2023 along kehai abang pi-iklo. Pulo tangte prapjin pen ladak thengsong thengno an vang pusi pachini-iklo. Last night ma arleng dopik khatarnak khatarnak angting kuk sita ya. Puta lo, puta lo, puta lo, puta. साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं हूंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।